Na nikua. Dua na siga vakaciloloma vei keimami na lewe ni vavakoso e tiko. Qaravi saka tiko na lotu ni veitalanoa. Sa mai, da mai soqo na hall. Dou kila vinaka. Da mai veimaliwai voli kina. Vakayago. Vakayago. Sa rairai saka tiko mai. Sa dua na yaqona lailai sara. Yaqona sa tawaitaga toka ga. Kevaka e caka tiko mai na vanua ratou vasu kina na gone, dou na raica sara na bana, na drauna, dou na raica tale ga na wakana. Na yaqona sa ivakaraitaki sara tiko e dua na magiti. Na magiti lailai sara. Na magiti meda mai veidovi kina. Meda nanuma lesu na veigauna vinaka. Cola tiko na kauveilatai Jisu Karisito. Ena vanua vulagi sa da mai tu kina. Na ka vinaka sara ni siga nikua. Na yaqona, na gunuvi ni oti mai. Au kila dua na isema dau kauta voli mai ena vanua lomani ko Viti. E kauti keimami lesu tale ki Viti. Keimami raica na taleni ni bula, ni mai bula tu vata kei keimami na veigauna taucoko, veisiga tabu. Sa ka levu na vakavinavinaka. Ka levu na doka. Ka levu sara na rokovi. Na vuku ni vosa ni veitamani, vosa ni veivakatinani. Tau sa tiko na loma saka ni lotu. Sa dabe na turaga, na marama, na lewe saka ni vavakoso. Me keimami gole mai, me keimami mai veidovi tale ga na magiti lailai sara. Me keimami vakananuma na veigauna vinaka. Sa yaqona tale tu ga ni keirau vosoti. Keimami tu ga vakagone, tu na neimami malumalumu, na veika keimami malumalumu kina. Keimami sa kerea na nomudou veivosoti. Mo ni na tomika ga na veika vinaka, ni kauta na veika. Mo ni tomika na veika vinaka, ni biuta tu mai na veika ca. Me rawa ni keimami kalougata sara tiko kina na lewe ni vavakoso lomani ena vanua sa oqo o Tidworth. Na yaqona kei na kena vosa sa sere vakaturaga na vanua. Vosa saka na qase i na vanua. Matanikutu, vosa saka na gone turaga. Kei na veidelaniyavu sa sema na loma saka ni lotu. Valerau, vosa saka na gone turaga Tui Tani. O keimami na lewena i Kubuna, vosa saka na Vunivalu na Tui Kaba. I Burebasaga, vosa saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Noqu matanitu veiwekani qaqa saka na turaga. Balabalavu saka na vosa ni yaqona. Au sa vakacabera yani ki na vanua mo donu saka. Au a vura! Ra ia ciqomi tiko na yaqona. Na yaqona vakaturaga, yaqona ni veiwekani, yaqona ni lotu. Yaqona sa cabe vakaturaga tiko mai na qase ni tabana ni were. Matanikutu, na gone turaga na Roko Tui Colo. Kei na lewe ni vavakoso sa dabe ena siga nikua. Kubuna, na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga, gone marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu, matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Dabe tiko ena vakaturaga ina loma ni matavuvale e rua sa cavuti na yakavi tale nikua. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka, na veivakaturagataki, na veika me vakayacori ena yakavi tale nikua. Sa yaqona vinaka. Sa ka levu na ka dou sa vakayacora vei keirau na wekamudou gole tiko mai Viti. Na sa vakalevu na sokalou ena siga nikua. Na vakalevu na turaga na italatala. Na vosa ni Kalou veivakaukauwataki tiko ena siga nikua. Na yaqona keirau sa ciqoma. Ciqoma ena yalo savasava kei na yalo savu. Sega ni dua na ka ca keirau mai raica ena loma ni tikotiko. Ka vinaka. Na veikauwaitaki, na veimaroroi, kauwaitaki tiko na bula ena siga nikua. Na yaqona sa lave i lagi me sobu mai na kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na talai ni Kalou, na veitacini vakaitalatala. Kalougata tiko na veiqaravi na matavuvale. Kalougata tiko na qase. Na sa vakalevu na veiwekani vinaka. Kalougata tiko na vavakoso. Ira na gone ra vuli vinaka. Rawa vinaka tu mada ga na sasaga, na nodra dui sasaga. Kalougata tiko na veiqaravi ena loma ni nodatou matavuvale. Dou bulabula vinaka tiko. Rau bulabula vinaka tiko na wekamudrau. Da sauyawa tu na mate ena keda maliwa, noda iliuliu tu mada ga o Karisito, mana. Ei, dina, tamasaka mada. Yaqona Sakailevu Kaliukaliu, amudo, do, amudo, do. Vinaka saka vakalevu. Na qai kerei Rara Levu ga ya, dua ga na nodra itavi. Io, sa tiko na turaga sa na italatala. Na vanua i Navesi. Turaga sa na Tui Waliu. Sa kece na qase. Sa ni tiko na lotu. E tiko. Ra vanua sa na turaga na Roko Tui Cau. Tiko sa na vuvale vanua na gama sa ni dui tikotiko. Ni mai bika saka tiko na yasa ni vuravura sa qoka. Ni qaravi vakacakacaka. Ni vanua sa mai kina e dua na gauna. Sa mai vua na itikotiko sa vua na veiqaravi. Sa basika na isolisoli. Talave cake na veika ni a biu vanua mai kina, ni sa mai toka na yasa ni vuravura sa qoka. Na ni sa tiko me dua na vosa ni vakavinavinaka. Na veiqaravi tou mai talai saka tiko kina na yakavi sa edai. Na sa vakalevu na veiciqomi. Matai ni siga ni tou yaco mai. Au tukuna oti e dua na gauna, vaka ga keitou tiko mai na koro. Vaka ga tiko mai na neitou tabacakacaka. Na veiqaravi levu. Na veinanumi, na veikauwaitaki. Keirau kauwaitaki tiko kina na neitou yaco mai me yacova tale mai na siga ni veitalatala edai. Na sa otioti mai na Siga Tabu edai. Na sa oti tale beka na noda mai sota vua na hall ni lotu qoka. A tiko vosa solo tiko malua na qai lesu i Viti. Keirau sa na biuta tiko na siga Vakaraubuka. Na qai muri sa tiko mai kina na wiki keirau qoka na macawa tarava. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, kemuni na marama, vinaka vakalevu na kena rogoci tiko na loloma vinaka na nomutou tikotiko. Na matadredredre, na veikauwaitaki, kena qaravi tu na ti, kena conaki tu na lotu, kena qai dreketi tu vakamalua na itavi ni veiqaravi. Au vakaraica ni qaravi saka tiko na lotu, keitou mai raica tiko, qaravi tiko na veiwekani, qaravi na vuvale. Na nodra talai tiko ira sa liu vei keda. A mai domo tiko na vakavinaka na yakavi saka edai. A lai talanoa ni lesu i Viti. Na yalo vinaka. Ni keitou mai qaravi tiko kina, keitou mai vakacegui tiko kina na loma ni vula ono. Vakarau mai vakacavari saka tiko na loma ni macawa. Ni talanoataki tiko na ka taucoko sa qaravi tiko. Ni talanoa lesu i Viti na lotu. Ni sa maroroi toka na gauna qoka. Vaka na kena itukutuku ni veivakataudeitaki. Eda sa rogoca na siga edai. Au waraki tale ni dua sa kemuni ga qoka ni na qarava. Kena veitabiligataki, kena maroroi tiko na lotu i Jisu Karisito ena vuravura levu ni sa mai tiko saka kina. Keirau kila ni sa keirau cavuta tale ga mai valenilotu. Kevaka e tu so na ka keirau malumalumu kina, keitou malumalumu kina, ni tou mai toka vakalailai. Keirau sa tiko na nomuni veiciqomi. So sa beka na ka keirau a warai ni vakaraitaka sara vakadodonu, keirau warai ni vakaraitaka vakavinaka. Ia na neirau rai mada ga sa ka taucoko sara ga e qaravi tiko ga mai vei keda. O ni sa mai maroroi toka na kena veiqaravi ena vanua ni sa mai toka saka kina. Domo saka tiko ni vakavinaka na yakavi saka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena maroroi tiko na veika taucoko sara. Tavi ni vuvale, nona qaravi tiko na gone. Qo mada sogo tiko ga mai Viti, qo ra tiko ga qo na gone. Na gone ni Viti. Tavi ni vanua, vosa tale kina ni tavi ni lotu. Kena veiogogo so. Ra liutaka tiko na qase na nodra dau sikovi, ra raici na veika e tu me Maroroi kina vakavinaka na veika veiqaravi ni sa veiqaravi saka tiko kina. Sa cavuta tiko kina mai domo i keirau tiko, domo i keitou tiko na vuvale qoka. Ena vakavinavinaka na yakavi saka edai. Na sa toka tale qo na tuirara levu mai lagilagi na vuvale. Rau sa na qai tomana tiko na ka eso keirau ori ni a vakaraitaka vakavinaka. Sa na qai mai toka o koya me na vakuria tiko me yacova na nodra lesu tale ga ni Viti ena gauna era sa lesu yani kina. Tiko saka kina na qase, tiko saka na turaga ni talatala, me tikotiko mai na Vesi na turaga na Tui Wailevu. Tiko na qase, matanikutu na Roko Tui Colo, tiko na vanua, vuvale vanua, na vanua Kubuna, kei na matanitu vanua, na vanua vana veiwekani na Tovata, kei na vuvale vanua, vata kei na tikotiko vakaturaga e Burebasaga. Na veimatavuvale toka saka, mai dua tiko na domo i keitou. Na vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi levu, veinanumi, na veikauaitaki. Sa mai kauaitaki tiko kina na tiko ena loma ni vula oqo, a vaka sa tiko na kena levu. Sa vakabale vakawiriki saka tu na vosa vakaturaga, na vosa tabu vakalotu. A ca me sa tiko mai na loma ni tikotiko ena tabacakacaka o Noco. Na vakalevu saka ni Noco, na nodra itikotiko na Ratu, na Vunisea, na Tui Noco, liuliu saka ni tabacakacaka, turaga ni talatala ni tabacakacaka. Turaga sa tiko na lotu. Na lotu. Siga vakaviti, sa tiko na qase. Vanua. Matanikutu. Turaga na Roko Tui Colo. Oi, oi. Era tiko saka tale ga na ilesilesi ni Kalou bula na turaga ni talatala. Nodra itikotiko ena Vesi. Turaga sa na turaga Tui Wailevu. Au turaga sa tiko na vanua. Wailevu i Kubuna. Ni tikotiko na turaga na Vunivalu. Na Tui Kabana kei na vuvale vanua. Matanitu qaqa veiwekani na Tovata. Kei na doka ni bure vakaturaga vakavanua. Sa vakalevu saka tale ga e Burebasaga. Nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Viti. Sa na vuvale kei na vuvale vanua. E dua sa na siga dredre vei keitou na veiwekani. Keitou a qai mai vakayagataki. Keitou a mai tiko ga na neitou vuvale. Ena ka keitou a raica tiko mai Viti. Keitou yaco mai, keitou sa qai raica na vuvale levu. Veiwekani vinaka. Sa mai bika toka na noda na sa mai toka na sa mai vuravura, sa mai toka saka kina. Na vanua levu na lata ga. Na veiqaravi levu sa mai qaravi kina na qeqe siga edai. Vakarautaka e dua na magiti. Meda mai kana vata kina. Kei na itukutuku ni vanua, na itukutuku vakaturaga, dou sa mai talai keirau saka tiko kina. Keitou vakavuvale ena yakavi saka edai. Dou na ka keirau yaluma rawa. Dou na ka keirau qai kuma rawa ena yakavi edai ni keirau tatau kina. Ia o Viti. Keirau kila ni a vaqo, keirau a vakaraitaki keirau tu mai vakavinaka. Sa vakautuutu tiko mai cake. Ia, loma ni vuvale keirau a rai tiko mai kina. E sa mai yaco na vuravura levu, na vuvale levu, na yalovinaka levu, na veinanumi levu. Sa toka saka na nodatou tikotiko. Mai qara saka tiko kina e dua na, raica e dua na taga yaqona sa toka e matamudrau. Dua na kena kamunaga lagilagi sara. Qo sa ni rau e tou ivakavinavinaka tiko. Sa vunau tiko kina, vakamaluataki kina, vakavinakataki kina. Na yalo ni veinanumi levu sa rau mai toka kina na loma ni vula ono. Rau sa vakarau biubiu na loma sa ni macawa sa toka sa i matana. Na neirau itatau, neirau vakavinaka. Vunau tale ga kina na yalo vakaturaga, vinaka vakalevu qase na veinanumi. Vinaka vakalevu na mai solia tu na itavi vei keirau ena so na Siga Tabu me keirau vakaitavi. gusu tiko na vakavinaka, na kena kamunaga, na kena vu ni yaqona. Yaqona lailai sa toka mai tamudrau na yakavi saka edai. Qo sa tale ga sa neitou itatau. So qo sa dua na ora ni sota tale na loma ni macawa qoka. A oti ni Siga Tabu edai. A oti ni veiraici vana olo edai. Qo sa na kena kamunaga vata na kena yaqona. Nuitaki vaka so na ka keirau mate lagalaga kina ni lomi toka. Qo sa tale ga na kena yaqona, kena kamunaga. Tatau ni keirau ni rui tikotiko, ono e rua. Iliuliu ni turaga ena qai qo sa lai toka ga i Suva. Keirau sa lai qai sara na kasu ni tiri mai wai. Keirau lai toka ni kina. Nuitaki ni na keirau nanumi tu na, keitou nanumi tu na veimasulaki. Ena qeqe balavu. Keitou yaco bula yani me lai tomani tale na kena qaravi tavi. Tatau ni kena vanua. Tatau ni kena sara ga ni rau vuvale. Sa balabalavu na vosa ni kamunaga. Kena yaqona. Na ivakamalumalumu, na ivakavinavinaka, na ivono. Ni yalo vakaturaga na veinanumi ni veikauwaitaki. Sa ni rui tatau sa tale tiko ga. Ena yakavi edai sa qara sa tiko na lotu. Era sa nona iliuliu ni lotu ena nodratou taba ni vere. Ena vanua e Matanikautu vei ira sa na gone turaga na Tui Rara. Sa no sa tale ga na gone turaga ni talatala. E tikotiko mai na Vesi. Na gone turaga na Tui Wailevu. Na vuvale vanua. Sa toka saka na yakavi sa edai, sosoraki atu ni. Ia, mura caka. Sa tarai vei kemuni sa tu mada na kamunaga. Na vatu saka ni vanua. Ia me saka tiko na yalo doka, rokova saka tiko na kena vosa. Rogorogo saka tiko vei keda na gauna nikua. Vinaka vakalevu na yalo vakaturaga. Kena vosa, vosa vakaturaga, vosa ni lotu, vosa ni dusidusi, veivakasalataki. Ka me dau vakaraitaki saka tiko na gauna nikua, sa ka levu na vakamalumaleka. Levu na ka da mai sota vata na noda qaiqai qo. E ni vaqo na veika drau mai cakava ena qimiqimi ni Siga Tabu. Vakaturagataki saka tiko. Sa ka levu na vakamalumaleka. Kamunaga kei na kena yaqona. E cabe saka tu vakaturaga. I Koro Taci, vakasau na gone turaga Tui Taci. Sa cabe tale ga vakaturaga i Nadawa, vakasau na gone turaga Takaligau. Na kena vuvale. Salakawa, vakasau na gone turaga Tui Namori. Maleka, maleka sa vakalevu ni vaqo na kena ro, na kena vakarairai ena gauna nikua. Sa vakacabera saka tu na nomuni vosa. Kamunaga, na isevusevu. Vua na Kalou bula, mo ni kalougata tiko. Kalougata saka tiko na veiqaravi noda. Kalougata tiko na nomudrau qai lesu tale noda. Lotu vakalevu meda kila kina vua na mana. Au sa kaciva saka tiko mada na vatu ni vanua na kamunaga. Na kamunaga sa cabe saka tiko mai ena loma ni lotu. Na noqu valelevu saka e Buronoco, na nodra itikotiko na Ratu, na Vunisa, na Tui Noco. Na liuliu ni tabacakacaka saka o Noco, i valelevu saka i Nadawa, nodra itikotiko na gone turaga na Takalaigau. Ena loma ni tini na koro era vakarurugi saka tiko ena nodra itikotiko na gone turaga na Tui Noco. Sa cabe saka tale tiko ga mai na loma ni tabacakacaka na Bose o Viti, na valenilotu levu na Bose o Viti na Centenary. A nodra idratadrata na turaga na talatala qase, talatala qase veivuke. Na loma ni tini na iwasewase ka maroroi saka tiko ena ruku ni nodra vakatulewa. A cabe saka tiko mai na valelevu saka i Kubunaiwai na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nairai. Salakova na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Namoli. Sa ka levu na vakarokoroko ena yakavi ni siga edai. Warai ni namaka na taba ni were. Me na mai vaqo na kena irairai ena yakavi ni siga edaidai ni sa lai taki vakamalua na siga ni turaga, qaravi qiqima tiko mai na kena itavi. Keimami mai qarava tiko ga na neimami itavi ena vuku ni tikotiko taba ni were vinaka saka oqo e Tidworth, ena vuku ni kena mai talaci saka tiko ga na waqa vanua, na waqa ni lotu. E mai tiko vaka keda mai tiko kina vakalekaleka na ono na vula. Ia ni mai qaravi tiko dua na cakacaka tabu, cakacaka ni veireguci na loloma, dua na kena vuniyaqona levu kei na kena kamunaga. Sa warai sala ni keitou a tadra, keitou a namaka. Kanaka na daunivolavola, kevaka udolu na yame, ia sa na yame saka tiko yani vakavinaka. Sa vakacabera mada i lomalagi na nodra itikotiko na Kalou na dauniveibuli, me na qai sobuta saka tiko mai na nodra veivakalougatataki. Sa vakacabera mada ena loma ni taba ni were na kena veiliutaki. Valelevu saka e Matainikutu na nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Colo. Sa vakacabera saka tale tiko mada ga e Valelevu saka i Navesi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Wailevu. Valelevu saka e Cicia, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cicia. Au sa vakacabera tale ga na veimatasiga e va e sa maroroi saka tiko na ruku ni nodra vakatulewa. Na yasana 14 ni noda vanua, matanitu e tolu vakaturaga vakavanua, i Valelevu saka i Kubuna. Nodra itikotiko Sauvaki na turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Na matanitu veiwekani, Buni e Masiva, dau cakacaka vata, matanitu qaqa, dau vakacabe lotu na Tovata. Noqu Valelevu saka e Burenivuji, nodra itikotiko na gone marama bale, na Roko Tui Dreketi, turaga ni Vunivalu. Dou kalougata saka tiko na noqu lewe gone turaga. Lako saka tiko mada ga na waqa, lai kele tiko na kena matasawa. Dei tiko mada ga na noda veiwekani. Qaqa tu ga na droti ni noda Kalou mana. E dina. Tamu saka mada. E kolo saka na kamunaga e levu, wa liu, wa liu, wa liu. Ei, dua sa, dua, dua, amudo. Na sa vale. Na vale. Io. Nodratou keke. Qo ka na itaba ni neitou a gade tu. Na bulubulu nei Jone Wesele toka mai dakudratou ya. Ena nodratou lai, io, laurai toka vei na keke qo na bulubulu kei Jone Wesele. Ena nodratou lai sarasara i Lodoni. Ia. Vinaka vakalevu, Joki, keitou marau vakalevu, keitou marau vakalevu na luvei Viti tiko qo ena tabacakacaka vakawesele vakaviti qo i Bolatagane, qo sivi Tidworth, kei na kena yasayasa qo. Ena nodratou mai toka voli na tuirara i Noco. Tiko tale voli ga qo na liuliu ni soso ni turaga ena wasewase naba, wasewase mai Centenary, ka vaka kina liuliu ni soso ni turaga, ka vaka kina na tuirara mai Lagilagi ena tabacakacaka Makoi. Era marau na gone, vaka era vakatamani ni ratou tiko voli. Na vosa ni vakasala, nodratou toka voli, na nodratou tiko ena soli vunau, na tauri sere. E vakilai sara ga na nodratou tiko voli na qase ena vula vica nodratou mai gade. Au sa tete qo e lako tale mai na vale toka mai vanua kina nikua. Au sa vakila dua na duidui levu ni sere. Sa dei na rorogo ni sokalou nikua, na sere. Sa tukuna tu na mawe ni nodra tiko voli na qase mai Viti. Sa kena ibalebale ni ra gade mai na noda mai Viti me kakua ni dau vakawaletaki. Levu ni solisoli era kauta mai me mai soli sara. Me ra dua na ka na via vuli tu qo vei na luveda era tu i ke. Vakavinavinaka kina na lotu Wesele ena tabacakacaka o Noco, tabacakacaka o Centenary, valenilotu, ka vaka kina mai Lagilagi, ena nodratou tiko voli na qase ka sa dusia tu e levu na veisiga vinaka e tu mai liu ena nodra kauwaitaki na noda na mai Viti. Vinaka vakalevu. Macawa tiko ni Bose o Viti, toka na nomuni vosa ni vakanuinui vinaka vei ira na bose. Vei kemuni saka na toka mai Viti, na Bose o Viti, na vei kemuni na wasewase kece ko ni tiko ena koniferedi, vei kemudou na veiliutaki, na qase levu, na vunivola levu, na vukevuke, ira na liuliu ni wasewase, na italatala, tuirara, na ivakatawa. Ena macawa bibi qo sa dua na ka na neimami matalau na sarava tiko yani ke, na bose, na soli vakasama vakayalo, na sere ni veikidavaki na bogi, kei na kena ivunau, kei na kena sokalou, keimami sa matalau. Keimami sa nuitaka ni na makare tiko mai na vakau itukutuku mai Viti, me rawa ni ra bula goci kina na luveda era tiko ena vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, tata. Vinaka vakalevu, radini tuirara na veiqaravi. Vinaka. Na radini tuirara i Tidworth. Toka na kakana tu qo. Vinaka vakalevu kemudou na marama. Vinaka vakalevu turaga, turaga levu. Vinaka vakalevu talatala. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veitaba. Kemudou a via lako totolo ki Aldershot, e? Kemudou na veitaba tiko ni koya, e? Turaga levu mai Lagilagi. Ia, ni bula vinaka marama naita. Vinaka vakalevu na veiqaravi. O Rajini qase ga tiko qori. Ni vakabula mada na liuliu ni soqosoqo vakamarama. Ni vakabula, baleta ko na biu vua na ka ni bose o Viti, na page. Na ka ni koniferedi, na vakau vua na media TV Centenary. Vakalevu. Na marama na kakana. Thank you. Only one spoon? Two? Ni vakabula mada. Anu. Malo, malo bula. Interview mada vakatotolo, e? Dua ga na ni vakamacala. Malo ni vinaka tiko na turaga ya, ni mai vei interview taki tiko. Na yacaqu o Jale Waqabaca, gone ni Ono-i-Lau, vasu ina Maratelilevu. Qo me caka tiko qo na kakana ni veitalatala vei rau na turaga levu mai Noco vata kei na liuliu ni turaga mai Centenary. Sa vakanuinui vinaka tu yani, malo. Malo. Ni dua na nomuni vakamacala. Ni vakabula ga. Ni bula vinaka, vakayacori tiko ga qo na kana ni veitalatala vei iratou na neitou tubutubu ratou gole mai Viti. Ka keimami veivakayagataka vata tiko qo na ivasigalevu. Vinaka. Vinaka, o yau na marama ni Macuata mai Udupoidi. Au na radini talatala mai Rara. Keirau lako ga mai na veitokoni na mai caka lotu. E mai talai tale tiko ga e rua na tubutubu. Tabava ni vinaka ni keimami veiwekani, veikilai sara vavinaka. Ni rau sa na gole tale yani Viti. Sa vakanuinui vinaka tu yani na koniferedi, na bose na macawa oqo. Masuta tiko ga na Kalou na Yalo Tabu ni na vakasinaiti kemuni na talai ni Kalou, mo ni na vakatulewa dodonu ka cakava vakavinaka tiko na loma ni Kalou. Vinaka. Ni moce. Vakalevu ni bula saka, vinaka vakalevu na siga vinaka edai. Au vakavinavinakataka na veiqaravi levu sa mai vakayacori qo vei keitou. Au vakavinavinakataka kemuni tale na mataqali baleta na keke ya. Dua na itaba toka kina, vakavinavinaka. Toka na keke na itaba ni nodrau lako i John Wesley. Vinaka vakalevu na John Wesley. Ni solia tu na nomuni gauna ena iroro e vakasarasarataki tu. Keirau qai lesu qo, keirau sa raica taucoko mai na vanua bibi ko e kilai tu kina o Igiladi. Vakamoce toka ga vei ira na lewe ni lotu i Tidworth, radini talatala mai Rara toka qo, ka kina noqu tau toka qo e muri. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vei kemuni mataqali. Oi. Ni bula vinaka saka na lewe ni matasere ni wasewase o Suva. Au kila ni oni sa vavarau tiko na vuku ni lagasere ena kena qaravi na lagasere ni koniferedi. Au vinakata ga, qo ga i Tidworth, au vinakata ga meu vakauta tu ga na noqu vakanuinui vinaka vei kemuni ena nomuni na lai lagasere tiko ena loma ni macawa sa tu e matada, ena kena lai lagati na nodatou sere na wasewase o Suva. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na veidomo kece, vakabibi vei kemudou na alto. Qo na soqo ga ni veitalatala na keitou sa mai talaci rau tiko na marama tau, rau gole tiko yani, rau sa na lesu tale na radini tuirara levu ena sose o Noco. Ka tale ga kina vua na liuliu ni soqosoqo ni turaga ena Centenary o tamai Lusi. Tou sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka. Oi. Vinaka, ni sa bula vinaka na talatala, na vuvale ni wasewase ni Bose o Viti. Na miti ga i qo na soqoni na valenilotu o Tidworth. Mai talaci tiko qo na liuliu ni soqosoqo ni turaga ni Suva Branch, o Knox. Mai talaci tale tiko ga na tuirara levu ni wasewase o Noco. Dua na soqo vinaka. Keimami mai vakataudeitaki tiko, me mai vakatamani. Sa mai totolo na ilakolako ni ono na vula ra mai veiqaravi tiko. A vakarau tale tu na ilesilesi yani Viti me ra lesu tale yani vanua, lai veiqaravi na tomani na itavi vakalotu. E keimami kalougata ni veiveisau tu ga na itutu vakalotu ra gole mai Viti ra mai veiqaravi tiko na neimami valenilotu. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ni solia tu e dua na gauna ni veivakavulici ni ra gole tiko mai na qase. Keimami tiko ga vakagone ena valenilotu qo, keimami veiqaravi tiko. Toso vinaka sara tiko na soqo nikua, keimami lelevu, keimami marautaka tiko na nodra mai veiqaravi tiko ena neitou valenilotu. Ena tabana ni were vinaka o Tidworth, sa tu na vakanuinui ena noda soqosoqo ni lotu Wesele mai Viti, vei ira na italatala, ira tu i rara, ira na veiqaravi, ni na toso vinaka tu na veiqaravi na mua ni yabaki vou. Vinaka. Vakaturaga saka i Navesi, vosa ga gone turaga Tui Wailevu. Na vuvale vakaitalatala ena vanua drau sa veiqaravi tiko kina. Sa na ka vinaka ni siga nikua sa rairai sara tiko mai sa dua na waqa ni vola lailai sara. Sa toka mataqu. Sa dua na kena yaqona. Sa isevusevu saka vakaturaga. Sevusevu saka tu ni lotu. Na vuku ni inaki na yakavi ni siga nikua. Kila ni tu na nomuni osooso vakacakacaka, vakaitalatala, vakabibi na siga ni Turaga. Na yaqona tale tu ga ni vakavinavinaka ni solia tu nomuni gauna. Nomuni gauna, nomuni iyau. Ni vakayagataka me rawa ni gole sobu mai, mai domo ni Kalou vei keimami na yakavi ni siga nikua. Na soqo bibi ni veitalai ena vuku ni golegole balavu e Viti. Sa ka levu gona kina vakavinavinaka. Na yaqona sa losowai saka tu vakaturaga. Vosota ke lailai. Sa kerei saka tiko mo na ciqoma. Vakabalavu saka na vosa ni yaqona. Sa vakacabera yani ki na vanua mo donu saka. Aua vura. Yaqona saka vakaturaga. Sa tarai ka vakarokorokotaki saka tiko na yaqona, na yaqona na isevusevu, ivakaraitaki ni yau vakaitamera. A sere vakaturaga saka tiko mai na lotu ena loma saka ni tikotiko ni lotu i Tidworth. Na kena veiliutaki na qase, na vanua i Matanikutu, na turaga na Roko Tui Colo, na iTaukei Tamavua. Na loma ni kena matanitu vanua e tolu, a marau saka tiko na lotu ena loma ni tikotiko ni lotu. I Kubuna, nodra itikotiko na turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba, na kena vuvale vakaturaga. Yaqona na iyau mai na loma ni matanitu vakaturaga Burebasaga, na marama bale Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu ena loma ni vuvale vakaturaga. Sere vakaturaga sa tale tiko ga mai na matanitu veiwekani, matanitu veitacini e Tovata. Loma ni matanitu vanua, sa mai marau saka tiko na lotu kei na colati na kauveilatai i Jisu ena loma saka ni tikotiko ni lotu. Marau saka tiko kina na italai, sa qarava kina yaqona na isevusevu. Na ivakaraitaki ni veidokai, na ivakaraitaki tale ga ni lomamudou ena kena waqa ni vola, na kena iyau levu. Sa vakacaberi kina ilesilesi na yakavi saka nikua, na kena mai qaravi saka tiko na lotu kei na kena qaravi saka tale ga na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga. Ina ilesilesi na gone turaga na italatala. Ina vanua i Navesi, nodra lewe wiriwiri tabu na gone turaga na Tui Wailevu. Ka levu nona doka, vakavinavinakataki na yalovinaka kei na yalo ni veiciqomi. Na kena irairai na sa mai vakacavari saka mai na itavi ena loma ni vale ni sokalou, drau nanuma mai dua na yaqona na isevusevu, ivakavinavinaka kei na kena waqa ni vola. Mai vakatalai kina na ilakolako vakalotu yaco saka tiko mai na yakavi nikua. Era sa ciqoma na vakavinavinaka, yalovinaka ena yalo ni veikauwaitaki. Era tu vakatikitiki na italai. Veika drau sa mai qarava kina nikua na veivakarokorokotaki, na veidokai, na veikauwaitaki me lave vua Kalou ko sa raica. Ko sara ga tale ga ka sa veikacivi kei na veitalai kei na kena qaravi itavi. Sa mai qaravi saka na siga nikua. Kalougata saka tiko na itikotiko ni lotu i Tidworth. Kalougata na kena liga ni veiqaravi na qase, Tui Rara kei na loma ni kena matanitu vanua e tolu. Ra kumuna e kalougata tiko na isolisoli me ra tubu, me ra yaga, me ra veisosomitaki na veisiga ni mataka. Kalougata vakakina na inaki ni noda sota na yakavi nikua. Bau kune kalougata tale tiko ga na gone turaga na italatala. Na ilesilesi yaco saka tiko mai na siga nikua ena vanua na gone turaga na Tui Wailevu. Eda yawa veilomani na veigauna. Tubu tiko ga veika vinaka na keda maliwa. Cecebue tiko a droti ni Karisito ki na noda bula. Levu a yalo me lesu vei Karisito. Mana. Ei, dina. Vamudou. Dou. Saka. Saka. Dou, dou levu. Sa Masu. Kemuni na Turaga, e sega ni dromu rawa na matanisiga ni nomuni cakacaka dodonu na keimami maliwa. Ni mai vakayagataki keimami voli ga me keimami sua ni cakacaka. Na ka kece me vagolei tiko ga vei kemuni. Na nona Tui na tui, na nona Kalou na kalou, na nona Turaga na turaga. Vakarokorokotaki ena wai ni vanua kei na kena veitokani na yakavi oqo. A cava na masu ena yaca i Jisu na noda Turaga kei na. Emeni. A tiko saka na turaga na Turaga Levu ni Tabacakacaka o Noco. A tiko saka na liuliu ni soqosoqo ni turaga ena valenilotu levu ni noda bose o Viti, na Centenary. A vukudra saka na qase ni tabana ni were kei na kena lewe ni vavakoso, sa bau keimami kerekere keimami cakacaka toka. Ia, da tama. Wa! Oi, oi, oi. Wa! Oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko ena vanua na noqu valelevu saka e Buronoco, na nodra itikotiko na Ratu na Vunisa na Tui Noco. Wa! Oi, oi, oi. Sa vakaturaga na liuliu ni tabacakacaka vakaitalatala ena tabacakacaka saka o Noco, e valelevu saka i Nadawa, nodra itikotiko na gone turaga na Takalaigau. A vakaturaga saka tale tiko ga ena valenilotu saka ni bose o Viti. A radrata saka tiko na turaga na liuliu ni soqosoqo ni turaga ena wasewase levu saka o Suva, na idabedabe saka vakaveiliutaki vakaitalatala qase. I valelevu saka i Cakaunitabua, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Bua. A vakaturaga saka tale tiko ga ena wasewase tini, e maroroi saka tiko ena loma ni tabacakacaka saka o Centenary. E nodra vanua e sa lakova na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Namoli. Sa mai qaravi qima saka tiko na veiqaraqaravi ena vale ni Kalou, a da mai vakani vakayalo. Sa da mai qarava qima saka tale tiko ga ena vuku ni dua na tavioka, dua na kuro ivaqaqa ka ra vakarautaka saka tu, ka itabe saka tu ena yakavi ni siga edai, sa mai vanataki qima saka tiko ena yakavi ni siga edai. Sa ra mai qaravi qima saka tale ga na noda italai, na turaga na italatala, valelevu saka i Navesi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Wailevu, ena kena vakavinavinakataki na kakana vakayalo sa mai na keda vata, vakatautauvata saka tiko ena yakavi ni siga edai. Dua na kamunaga au sa mai tubera saka tiko ena matadra ena yakavi ni siga ni turaga na siga edai. Na kamunaga sa cabe saka tale tiko ga mai ena loma ni vuvale vanua. Na turaga na qase ena noda tou taba ni were na yasa ni koro vinaka saka oqo e Tidworth. Nodra vanua e valelevu saka e Matanikutu, na nodra itikotiko vakaturaga na gone turaga na Ratu Icolo. Ni vurevure na nodra itikotiko na gone turaga na Qarinivalu. A radrata saka tale tiko ga na turaga na Turaga Levu ena valelevu saka e Wailakeva, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cicia. A radrata saka tale tiko ga na turaga na italatala, valelevu saka e Navesi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Wailevu. Na yasana 14 ni noda vanua e sa ra maroroi ka roqoti saka tiko ena loma ni noda tou taba ni were vinaka saka oqo e Tidworth. I valelevu saka i Kubuna, na nodra itikotiko sauvaki na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Na Wamasi Bale Va, matanitu veitacini veiwekani. Dau cakacaka vata, matanitu qaqa veilomani na Tovata, na kena bu ni masi e va, dau vakacabe lotu. Noqu valelevu saka e Burebasaga, na itikotiko vakaturaga e Burenivuji. A nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Dua na kamunaga au sa mai valeliga saka tiko ena matadra ena siga edai. Kamunaga drau na vakataroga saka tiko na noqu lewe gone turaga. Na kamunaga sa ivakatale vakaturaga, vakavanua, vakalotu ena nodrau lese rau ena yakavi ni siga edai. A mai otioti qima saka tiko ni itavi sa mai na qarava saka tiko na taba ni were vinaka saka oqo e Tidworth. Na kena vakatalai saka tiko ga na waqa vanua ena isulu ni lotu ka daramaki saka tiko mai kina, ka biu saka tiko mai kina na noda vanua lomani o Viti. A tu saka tu ga na nodra vakanuinui ena vuku ni qaiqai tale mai. Ena kena mai warai ni biu sobu tu na itavi ni lotu ka vakaiotaki saka tu ga me na kena tomani. Sa dua na ka na neimami vakavinavinaka na luvei Viti sa keimami mai tiko ena vanua vulagi, ena vanua vinaka saka oqo e Tidworth. Warai ni dua na vosa keimami kanaka rawa. Keimami mai raica na isulu ni lotu ya mai tomani, ka keimami mai vakavulici vakatamani. Keimami sa ka levu na neimami vakarokoroko, ka vakarokoroko vua na Kalou levu ni rawa tiko ni vaqo na nodra veivakauti mai. Me vaqo na kena irairai. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakatamani. Vinaka vakalevu na veivakatinani saka tiko vei na neimami bula. Keimami rawa ni tukuna na vanua o Tidworth ni keimami sa kalougata sara ga. Ena vuku ga ni draki ni bula, vakabibi ena bula vakayalo. Ni keimami tiko ga vakagone. Ia o rawa ni mai keimami tomani saka tiko, yaco saka tiko mai na waqa ni lotu, waqa ni vanua. Warai ni mai tu vakasuka, me keimami mai vakavulici tu na luve i Viti ena taba ni were vinaka sa qo tiko. Sa ka levu tiko na doka, na rokova, na vakavinavinaka. Balabalavu saka tiko na kamunaga sa ivakatale vakavanua. A nuitaka saka tiko na kamunaga ni drau na ciqoma na noqu lewe gone turaga. Sa ka lailai sara tiko. Kamunaga sa oqo sa maroroi saka tiko kina na yalodra, na lomadra. Sa rai vakamoce saka tale tiko ga. Ena vuku ni kena sa vakarau saka tale tu me sere dali na waqa vanua, waqa ni lotu. Me sa gole saka tale tu ena noda vanua lomani o Viti. Sa balabalavu na kena vosa, au sa voca bera tu mada ena vanua au sa vakacacabe tiko kina. Seresere vakaturaga talatala tiko ga mai ena vanua au vakasesere saka tale tiko ga mai kina. Na kamunaga sa tale tiko ga oqo sa kerea veivosoti. So beka na ka drau mai raica na tamai keimami, na tinai keimami ena vanua vinaka oqo, Bolatagane, ena yasa ni koro vinaka oqo e Tidworth. So beka na ka tu e taubaleca, e sakasaka. So na ka e warai ni taucoko ena nomudrau mai tiko. E tao kina na matamudrau na noqu lewe gone turaga, na gone marama. Na tamai keimami, na tinai keimami, sa keimami kerea saka tiko na veivosoti. Sa balabalavu na kena vosa ya. Sa ivakatale vakaturaga vakavanua, sa voca bera tiko mada ena vanua sa vakacacabe tiko kina. Seresere vakaturaga tiko mai ena vanua sa vakasesere tiko kina. Kena imuri, kena iliu. Sosoraki. Ia tu ni. Ciqomi saka tiko na kamunaga. Kamunaga vakaturaga. Kamunaga vinaka. Kamunaga bibi. Na kamunaga dau veiqiqiyaki. Qiqi mai na vanua ki na vanua. Qiqi mai na lotu ki na lotu. Na kamunaga vakaturaga. Kamunaga na ivakatale vakaturaga. Kamunaga sa cabe vakaturaga tiko mai na tikotiko ni lotu. Na kena veiliutaki na turaga na qase. Na gone turaga na Roko Tui Cola. Kei na vavakoso sa ra dabe ena siga nikua. Na saka vakalevu na veivakaturagataki. Veivakaturagataki tiko dua na ilakolako me vaka sa cavuti oti. E lakolako ga mai vagade. Ia ni mai vakaturagataki. Sa ka levu na marau, ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka. Sa vakaraitaki ni yalomuni. Sa vakaraitaki na nomuni maroroya na lotu ena loma ni tikotiko. Sa da mai tiko vulagi kina. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Sa lave i lagi me sauma na kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na tikotiko ni lotu. Kalougata saka tiko na turaga na italatala. Da duadua vata tiko. Noda iliuliu tu mada ga o Karisito, mana. Ei, dina. Kamunaga, na kamunaga saka ni vanua, na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni veinanumi, ni veikauwaitaki. Se tukuni ni vanua, se tukuni ni vakabauta. Se tukuni ni veinanumi, ni veikauwaitaki. Qara sa tiko mai na lotu. Sa nona iliuliu ni lotu ena loma saka ni tikotiko ni lotu e Tidworth. Na vanua na Tinikutu. Sa na gone turaga na Roko Tui Colo. Sa na vosa tale ga na turaga saka na italatala. Na vanua saka ni Vesi na gone turaga na Tui Wailevu. Na vuvale vanua. O turaga saka tiko mai Kubuna. Sa na gone turaga bale na Vunivalu. Na kena vuvale vanua. E vakaturaga saka tiko mai na matanitu veiwekani. Qaqa na Tovata kei na kena vuvale vanua. E vakaturaga saka tale tiko mai Valelevu i Burebasaga. Nodra inono na gone marama bale na Roko Tui Dreketi kei na vuvale vanua. Na kena ivavakoso lotu kei na veitokani vakayalo. Ni bikai saka tiko na yasa ni vuravura ni sa mai no saka kina. A cabe mai na dua na gauna sa mai 20 vakacaca na yabaki. Sa vua na veiqaravi. Sa vua na cakacaka ni a biu vanua mai kina. Ni sa mai no na vanua sa qoka. Au mai vakacabera tiko e dua na kamunaga. Sa mai vakatali tiko kina na iqaiqai ya, yaco mai dua na gauna. Sa mai vulono toka na kena mai toka. Da mai veitokani, da mai veiwekani vakavinaka sara. Sa qara sara tiko na nomudrau vanua. Na dawa vei ira sa na gone turaga na Takaligau. Na itikotiko mai Burunoco. Na turaga na Ratu, na kena lotu. Na itikotiko tale ga mai na dawa na Takaligau. Loma ni wasewase levu o Suva. Sa nau kina na italatala qase. Na kau ni Tabua vei ira sa na gone turaga na Tui Bua. Kamunaga sa mai biliga vakamalua kina na mua ni iqaiqai. Na dui sa tiko na loma ni macawa qoka. Era na qai muri sa tiko ni vakamalua na liuliu ni turaga na loma ni itikotiko ni lotu na Centenary na macawa tarava. Sa mai kacivi tiko kina na dokana vakavinaka. Vakalevu na yalo ni veinanumi. Vakalevu na yalo ni veikauwaitaki. Ni gadre marama. Dreketi tiko vakamalua na kena itavi, na kena veiqaravi. Keirau mai sarasara tiko. Matalau tiko na matai keirau ni keirau vakaraica. Kena maroroi, qau tiko vakavinaka na veika taucoko sara. Dau duatani toka kina na noda dau toka na veivanua eda vakaitavi kina. Eda mai tiko kina, da veiqaravi sara kina. Dau mai maroroi tiko na kena itavi, na kena veiqaravi. Dau rawa ni buretaka na veika taucoko e baleti kemudrau. Ni rau mai toka vula ono. Ni rau raica na veiqaravi. Warai ni tau i ra na vu ni lotu. Warai ni tau i ra na vu ni veiwekani vakavanua, vakaveiwekani. Ia sa mai kaciva na kena itukutuku. Na buki vakavinaka toka na kena wa. Sa qara vua na noda Kalou bula. Koya veikacivi mai na dua na gauna keirau mai toka vakalailai. Vakacivi tale ga na dua na gauna vei kemuni taucoko sara. Sa mai bika toka na yasa ni vuravura sa qoka. Me sobu saka mai na nona veivakalougatataki. Kalougata tiko na ivavakoso lotu Tivoli. Kalougata tiko na veitacini vakaitalatala. Macu vakavinaka na lotu. Kalougata tiko na turaga levu mai lagilagi. Ra mai vakuria toka vakalailai na veiqaravi sa mai biu tiko. Tavi lomani tiko vakalevu, draki vinaka sa tiko vanua. Tubu saka tiko na kena lotu. Mana. E dina. Saka, naka. Na kamunaga saka, liwa, liwa, liwa. E dua sa, dua, dua, ado. Dua, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ni sa bula vinaka na lewe ni noda vanua oqo matanitu o Viti. Veivakabula tikotiko yani ena vanua levu oqo Peritania. Vakabula tiko na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nuitaka ni qaravi tiko vinaka na bosika ena vuku ni veikacivi na lotu ena noda vanua lomani o Viti. Au vakabula tale tiko ga yani ena loma saka ni tabacakacaka o Lagilagi, vale vakaitalatala. Vakabula tale tiko ga yani na tabacakacaka o Navosai, na vuvale vakaitalatala kei na kena ivavakoso. Au vakabula tiko na itukutuku ni lotu mai loma ni wasewase ko Makoi, o na turaga na italatala, nomuni vuvale kei ira na lewe ni wasewase ko Makoi. Mai keirau tiko voli qo e Igiladi ena vuku ni itavi keirau mai qarava na neirau gade mai, ni keirau mai tiko voli vua na neirau gone yalewa e vakawati tiko na mataivalu e Peritania. Taleitaki sara tiko na bula ena nodra mai veitokoni tu ena vuku ni lotu, era qarava tiko na nodra itavi ena lotu kei na vanua ena loma ni tikotiko ni lotu qo e Tivoli. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na nodra veiqaravi na ivavakoso. Veisiga Tabu keimami dau mai qarava tiko na neimami lotu ena vei-2 na kaloko. Na valenilotu qo e vica tiko na matalotu era lotu tiko kina. Dau iotioti tiko ni lotu na lotu Wesele. Keimami dau tekivutaka tiko na neimami lotu ena 2 na kaloko. Yakavi nikua keimami vakavinavinakataka na Kalou. Keimami mai lotu tiko ni veitalaci vei rau na tuirara levu ni tabacakacaka o Noco. Ka kina na iliuliu ni turaga vakacegu na loma saka ni tikotiko ni lotu i na Centenary. Keimami vakavinavinakataka na neimami gole mai Viti vei ira na wekai keimami era tiko na vanua oqo o Bolatagane ena nodra veikauwaitaki. Era maroroya tiko na lotu, era maroroya tale tiko ga na veiqaravi vakavanua era sa matau. Keimami vakavinavinakataka tiko na nodra bula ni ra mai vakuria tiko na itavi vakanoda mai Viti ena loma ni vanua levu rogo oqo o Peritania. Sa vakavinavinaka tale tu ga ena vuku ni veiqaravi. Qaravi levu era qarava na yakavi nikua, keimami mai vakayakavi vata ena vuku ni veitalaci. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na lewe ni vavakoso e Tidworth, ka rawa me keimami mai sema kina na veiwekani keimami lako tiko mai Viti. Vakavinavinakataki na veiqaravi levu era sa qarava ena nodra dau vukei keimami, ena nodra nanumi keimami tiko na lako mai Viti. Era dau marautaka tiko na yaco mai Viti ni vaka me ra mai vakatamani, era mai vakatinani tale tiko ga ena itukutuku ni lotu kei na vanua era sa veiqaravi tu kina na luvei Viti. Sa vakavinavinakataki tu kina na nodra bula kei na nodra vuvale ena vuku ni nodra veiqaravi. Na bula tale tu ga yani kei na itukutuku ni lotu mai Lagilagi, vei kemuni na turaga, na marama, na ivavakoso, lewe ni lotu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ni tomani tiko na itavi ni veiqaravi ena itukutuku ni lotu. Keirau sega ni guilecava na itukutuku ni lotu keirau vakaitavi tu kina vakatuirara levu mai Viti. Keirau sa loloma tiko yani ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni bose ko Viti, qaravi tiko mai na noda vanua ena gauna oqo. Kena levu saka sa vakamoce tale tiko ga yani. Malo vakalevu sara, sa vakanuinui vinaka tu yani na kena qaravi tu na lotu, na vuvale, na vanua kei na matanitu ena noda vanua lomani oqori o Viti. Vinaka vakalevu. Bula vinaka, na yacaqu o Aseri Natoma Naraukawa. Au lako tu mai na koro Nasolo, mai Ba. Au gade tiko ga qo vula ono i Peritania, na Larkhill, tiko qo vei na lotu mai Tidworth. Sa veitalai tiko ga vei iratou na so na neitou itokani ra lesu tale tiko e Viti. Ni via vakabula vei ira mai Viti. Io, bula vinaka. Cola vinaka ri mutou mai Sue, mai Nasolo, mai Koronubu, mai Ba. Vakanuinui vinaka tu yati, vinaka duri vakalevu. Io, qo sa vaka toka me vaka ga ni macawa tiko ni bose o Viti mai Viti. Keimami Igiladi sega ni caka vei keimami dua na koniferedi se bose, ia qo sa keimami nanuma qo me sa vaka me neimami bose ko Viti sa dabe tu qo. Sa dabe sara tu qo Viti. Qo na tuirara levu mai Lagilagi. Turaga na italatala ni mataivalu. Na liuliu ni sere vakacegu vata kei na liuliu ni soqosoqo ni turaga mai Centenary. Sa matataki na tuirara levu mai North toka ya. E veituraga kece ni veiyasana tu qo. Sa keimami nanuma nikua me sa neimami sota ni bose ko Viti sa lako tu qo. Keimami kidavaka tale tu ga qo na turaga na italatala na gole sara tu mai Estonia. Ia, me vaka ga ni bose ko Viti tiko mai Viti, keimami tale ga keimami sa sota tu qo vakaveiwekani. Ia, tuirara lamulamu todu e vuravura toka mai ya. Vakalevu, na vukuvuku ni tuirara i Tidworth sa veiqaravi tiko qo. Mai vuli vinaka tu qo ka na turaga na tuirara, vei iratou na tuirara levu ratou tu qo. Ia. Tou na tuirara tiko mai, dredre na vavulici koya, e? Ia. Mai tiko na vulagi rau talai saka tiko na siga nikua na nodrau vuvale. Sa mai vakabobo ena vukudra na gone turaga na italatala, na nodra vuvale, ina vanua ena veiyasai na gone turaga na kena itaukei, na vakavinavinaka levu. Ena vuku ni veikauwaitaki ni veinanumi. Mai da yadua tiko na bili yaqona. Sa mai takosovi noda tauri yaqona. Nodra me cavuti na nodra vakavinavinaka levu. Nodra vuvale na kena yaco tiko mai na ilakolako vakalotu. Ena loma ni tikotiko ni lotu, ena vuku ni kena mai qaravi na itavi. Me tauri yaqona, da veitalanoa, da veiqaravi tiko. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni veikauwaitaki ni veinanumi. Rawa ni da mai wasea vata na magiti, eda mai yadua tiko na bili yaqona ena yakavi nikua. Nodra masu na iliuliu ni lotu ena loma ni nodatou tikotiko ni lotu, na gone turaga na italatala. Na kalougata tiko na tikotiko ni lotu e Tidworth ena loma ni kena vuvale. Sobu tu na nona vakacegu, na nona veivakalougatataki, kalougata tale ga na ilakolako lesu ki na noda vanua mai Viti. Sa mai vakabauta saka tale tiko ga me sa uruci na waqa ni lotu. Sa toso na liga ni kaloko. Au sa nanuma me sa na vica ga na bilo. Sa vakacegu yani ena vuku tale ni kena tomani na itavi sa tu ena siga ni mataka me lai qaravi. Me rogorogo saka tiko na qase. Loloma saka tale ga ena kena vuvale veitacini na gone turaga na italatala, ena vanua e Valerau na gone turaga na Ratu Itavi. Na vanua tale ga i Matanikutu na gone turaga na Ratu Icolo. Loma ni kena matanitu vuna e tolu, marau saka tiko na lotu, na loma ni tikotiko ni lotu. Mai cavuti e vica mada na vosa ni vakavinavinaka. Sa nona vosa ni vakavinavinaka na gone turaga na italatala na vuvale. Mai sobu saka tale tiko ga na kena itatau na yakavi nikua, sa kena irogo sa me taudonu. Vakabale saka tiko na itatau vakaturaga. Tatau sa sere vakasa tiko mai na loma ni lotu. Loma ni vuvale vakaitalatala, vakalevu saka ena Vesi. Nodra itikotiko vakaturaga na gone turaga na Tui Wailevu. Sa ka levu tu na vakarokoroko, na vakavinavinaka na tabana ni were vinaka sa qo e Tidworth. Na ivakarau vakaturaga rokovi tu kina na noda mai qarava tiko, na noda mai sota tiko kei na vuku ni itavi sa mai qaravi rawa. A ka levu na mai vakavinavinaka ena siga edai. Sa soli saka tu na galala ena vuku saka tale tu ga ni itavi sa tu eda na macawa vou. Vanumi saka tiko na tabana ni were. Na lai takasa donu saka tiko na vanua waqa ni lotu. Na kena matasawa, rawa ni lai vakacegu saka tiko na vuvale ena vuku saka tale ni dua na macawa vou. Sa vakacabera mada i lomalagi vua na Kalou bula me na sobu saka tu mai na nodra veivakalougatataki. Kalougatataka saka tu na loma ni vuvale vakaitalatala. Kalougata saka tale tiko ga na tabana ni were vinaka qo e Tidworth. Dei vakavata tiko na noda veilomani, sa da vakalou tiko ga vei Jiova meda bula. Mana. Ei, dina. Tavale.